Hai teman-teman, hari ini AA mau unboxing kartu Pikimon lagi. Ini yang dari Molly, mahal dari ayah apa saya tadi di kantor. Kita buka ini susah banget dah, tolong. Di sana tuh ada 10. Gas aku lagi batuk-batuk. Ini isinya ada 10 nih teman-teman. Udah yang dibuka nih teman-teman. Ini ada yang ini nih teman-teman. Terus ini yang aku dapat nih teman-teman, nih ada yang di sini nih. Nih yang nih. AA dapat AA dapat 1 lembar di antara total 3 jenis kartu. AA dapat yang ini katanya. Coba AA mau buka yang ini. Ada 2 nih. Kita buka dulu satu yang ini. Tara, kira-kira dapat apa aja ya? 1, 2, 3. Bentar. Aduh. Dapat Wow, dapat ini. Terus nih guys, bagus. Wow, katanya ini bagus nih guys. Nih ada yang nih. Nih, wow, bagus. Nah, terus dapat apa lagi ya? Nih. Dapat yang ini. Ada yang legendary nih. Mana? Wow, dapat ini. Jadi isinya ada 5. Ini yang tadi yang dapat free ya, yang di luar plastiknya. Lanjut lagi. Lanjut. Yang ini. Kita buka. Bentar aku Ya. ini. Ayo dong. Piu. Kasih lihat teman-teman. Kira-kira dapat apa lagi? Dapat ini. Terus 1, 2, 3 dan 4. Akhir Dan 5. Bentar, jatuh guys. 5. 5 nih, 5 kartu. Jadi semua total ada 11. Ada 11 kartu. Jangan disatuin. Oh, ini ada 2 nih. Enggak deh. Begitu dulu teman-teman, dadah.